Norok bahai tongbai ang kaham tongo khaklai norok kaham tonga hinengke ang tabuk bro thana bangai ready ungjak norok truk truk nai tongdi anti ni mo video ni bisingtei nugui manai tok disturb khaitoka mo video ni bisingtei nugui manai kai logri wi nai tongdi je katal video nai rok hingkai lagi subscribe like comment share khlai di ani channel no kai tak thanglai nai yang wati wa nai to khawati wa sikhan taki thanai bây giờ thằng còn ngủ tạo bước giường thì có xin nọc làm mà và thì chú bác nói cho bà tươi làm mà hàm ya rawa bagan di berasa burung ngong ke rawa bagan si minung nai ak thang lai tung usung bo jagao thang narong nugoi manai mo bidum bising te ngai tung ngai truk truk saya sak Wati ni thang mayang to kha buthak lai jak se lama wo si buhang tola woi ko buhang tola si buthak jak wati bai jong thana liang de wati bai jong yang ki thana ta mare haduk lama mokhe sap sap saima mare haduk lama sabai di wati bai jong chung yang sagoi nai ati ada masuk Asuhuk nong ni hoite tong thogoi braina phaima si oro phaima ni pore hingkai gai ringo sisla rok amsuk laijak te biar nung laijak nuhuri rikhang jung brote haprak sina bati borok bakrei chela rok simino parani nong khana tamo borok rok gam tike si biar nung lai tonga kaisa public ro berai ma jagao si borok am teke biar nung lai tong kai sabo berai na bana sabo thangnai bana si naithok jaga rok sin tipra sarok kai umti hai tonga rungye chana rungye amte nung lai chalai tongo te si jung hapru honga 30 taka rang chanjak ngo tiket ta ngata ni chung 30 taka rang ina bai ni saka ta sikang ora sna ya tab tam minang kai jumsi da kon ko kore habdi chang haban chung orde khaboi thangmani pore kai nu huka tam ti nungai salai tamanga chung kifil pai pai kya chung thaisa kok sakai bro thai than kok sanai nungjar ko bai kok sawi kunu sutu biya aman bangai chung kifil pai pai kya ngai nogo sok pai kya ngai evening ni views nai di bus nai thot ngoi tang hawati ro kire sa baja ngai ba tong thong su kana bo sip sip ngoi tongo te norok jitno na hambai next vlog wa haino malai filin norok bai